This marks the third year in a row that tea prices have declined due to global supply surplus above the market demand and in line with the 2018 Food and Agricultural Organization market focused volume has dropped marginally by 0.7% to 615 million kilograms during the last six months ending december 2020 compared to 619.5 million kilograms recorded during the same period in 2019. during the period under review, the average price per kilo of ktdat at the mombasa tea auction dropped significantly by 14% to 218 kenyan shillings from 254 kenyan shillings. Director Alfred Njagi says they are waiting to see the full effects of the new law to the industry in the coming months. <laughs> Elsewhere, Tattoo City owner and developer Rendevo is said to collaborate with concert Technopolis to attract investors to Kenya. This comes at a time when the country is seeking to bounce back from the impact of the COVID-19 pandemic that has increased uncertainty around investment opportunities. KOTDA says the collaboration will address mutual smart city's issues on continuing to improve the ease of doing business in kenya so far kotda's national data center and Konza complex are complete while horizontal infrastructure on phase 1 is ongoing in tato city two schools educating 3000 students daily and 3000 homes are completed or under development finally farmers in voy are at the extreme edge of losses due to the endless human worldlife conflict that is experienced every year as a result of stray elephants <laughs> at the desperation of means the residents report that they have written severally to the kenya wildlife service to no avail this therefore puts the farmer at a constant risk of losses many opting to save their money this season sipati mavuno kwa sababu ya wanyama wa pori especially ndovu na nyani ni wengi sana area hii lakini sana sana ndovu ndio wanakuja kuniharibia riziki yangu hapa watuwekee hata, hata kama ni sola ndio sasa mazao yetu tukipanda inakuwa sasa haina madhara kwa wanyama sababu wanyama ndio wanakuja kwetu sisi hatuwedi kwa wanyama reporting for K24 business